Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ архайды ӕвӕрццаг ивӕндзинӕдтӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты куыстӕн арӕзт ӕрцыд фӕстиуджытӕ. Фӕаивдӕр уыдзӕнис нӕ горӕты ӕддаг бакаст, цал уынджы ма арӕзт ӕрцӕудзӕнис инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Фидӕны шофыртӕ бацӕттӕ кӕнын автоскъолайы архайд ӕмӕ нысаниуӕг ныры дуджы. Президент барвӕндӕй ацӕуӕд йӕ куыстӕй ӕмӕ снысангонд ӕрцӕуӕд ног президентон ӕвзӕрстыты бон. Уый у сӕвзӕргӕ ӕндыгъд уавӕрӕй рахизыны иунӕг фӕрӕз. Ахӕм у Абхазы оппозицион акцийы хайадисджыты домӕн. Ацы республикӕйы сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза ӕрмӕг. Ныхмӕлӕуды акцитӕ президент цӕмӕй йӕ куыст ныууадза, ныр дыккаг бон митингтӕ уагъд цӕуынц Сухумы централон фӕзуаты. Президенты администрацийы бӕстыхайы раз знон ӕрӕмбырд сты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕмӕ изӕрырдӕм батыдтой бӕстыхаймӕ. Республикӕйы парламент ӕрӕмбырд ӕвӕстиат рабадтмӕ. Сессийы хайадисӕг дыууын авд депутатӕй ӕнудӕсы схъӕлӕс кодтой ӕмӕ райстой уынаффӕ, цӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ куыстӕй ацӕуа йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. В целях сохранения общенационального согласия и стабильности в государстве Народное собрание парламента Республики Абхазия постановляет обратиться к президенту Республики Абхазия Хаджи Бараулю Джунковичу подать в отставку. Рауль Хаджимба сӕ фӕндыл разы нӕу ӕмӕ ӕрсидт оппозицимӕ баныхӕсты тыххӕй. Абхазы сӕйраг горӕты змӕстытӕ райдыдтой республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны кассацион инстанцийы рабадт уагъд куы ӕрцыд, уый фӕстӕ. Уым ӕркастысты президентон ӕвзӕрстытӕм раздӕры кандидат Алхас Квициняйы хъастмӕ. Уый куырдиат балӕвӕрдта уӕлдӕр тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕйы фӕдыл ацӕугӕ азы сентябры мӕйы президентон ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ растыл банымайыны тыххӕй. Ныры президенты ныхмӕлӕууӕг оппозицион парти Амсахарайы лидер Алхас Квициния растыл нӕ банымадта ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ ӕмӕ Рауль Хаджимбайы уӕлахиз. Тӕрхондоны рабадты растыл банымадтой оппозицийы хъаст. Тӕрхонгӕнӕджы фӕивыны фӕдыл хъуыддагмӕ йын сӕрмагонд цымыдис кӕй ис, уый тыххӕй. Хъастмӕ ногӕй ӕркӕсыны рӕстӕг кӕд нырма бӕрӕг нӕ уыд, уӕддӕр оппозицион тыхтӕ рацыдысты сӕ протестимӕ. Ныхмӕлӕуды акци рахызт ӕхсӕнадон фӕткхалӕны цаутӕм дӕр. Фехъусын чындӕуыд, зӕгъгӕ, митинджы рӕстӕджы бахъыгдард сты цалдӕр адӕймаджы. Барадхъахъхъӕнӕг структурӕтӕ раконд ӕрцыдысты службӕйы фӕтыхджындӕргонд режиммӕ. Бӕстӕйы цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ Рауль Хаджимба ӕрсидт Абхазы адӕммӕ сабырад ӕмӕ консолидаци бахъахъхъӕныны тыххӕй. В этой непростой ситуации мы должны сохранять спокойствие и не ставить под угрозу существование нашего государства. Куы бахъӕуа, уӕд бӕстӕйы баконд ӕрцӕудзӕн уӕлвӕткон уавӕр. Уый тыххӕй дзырдӕуыд Ӕдасдзинады советы экстренон рабадты дӕр. Уыцы иурӕстӕджы та Абхазы оппозици дарддӕр уадзы ныхмӕлӕуд акцитӕ. Уыдон ӕрӕхгӕдтой президенты администрацийы бӕстыхаймӕ, парламентмӕ ӕмӕ хицауады хӕдзармӕ бахизӕнтӕ. Акцийы хайадисджытӕ домынц, цӕмӕй президент барвӕндӕй ацӕуа йӕ куыстӕй ӕмӕ снысан кӕной ног президентон ӕвзӕрстыты бон. Оппозицийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый у сывзаргӕ ӕндыгъд уавӕрӕй рахизыны иунӕг фӕрӕз. Тедеты Роза Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Абон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий ӕрсидт ӕфсымӕрон Абхазы адӕммӕ кӕрӕдзи бамбарын ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕныны тыххӕй. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызы ис тыхджын ӕмӕ размӕцыд паддзахад саразын. Цитата. Махӕн ирон адӕмӕн алыхатт дӕр ахсджиаг сты ацы ӕфсымӕрон бӕстӕйы цы цаутӕ цӕуы, уыдон. Уымӕн ӕмӕ иумиаг у нӕ цин дӕр ӕмӕ нӕ хъыг дӕр. Мах уынӕм абхазаг куырыхон адӕм хуымӕтӕг уавӕры кӕй не сты. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды ӕфсымӕрон адӕммӕ ӕрсидын, цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕной. Ӕрмӕстдӕр ахӕм ӕгъдауӕй ис гӕнӕн тыхджын ӕмӕ размӕцыд паддзахад саразын. Мӕн уырны, Абхазы адӕм раст тӕрхон кӕй рахӕсдзысты ӕмӕ ацы ныхмӕлӕуд кӕй аскъуыддзаг уыдзӕнис сабыр уавӕры, дзырдӕуы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы хъусинаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иран ӕмӕ Америчы Иугонд Штатты ӕхсӕн ацы бонты цы конфликт ӕрцыд, уый хуымӕтӕджы нӕу, банысан кодта йӕ интервьюйы нӕ телеканалӕн иранист Адырхаты Диана. Произошедший на днях очередной виток конфликта между Ираном и Соединенными Штатами не является чем-то особенным, экстраординарным. За это время и в Иране бывали трагедии и похуже, и эпизоды были противостояния и похлеще. Хотя, конечно, на такое резкое, открытое противодействие Соединенным Штатам, на которое решился Иран, на которое нашли силы уже у Ирана в этот раз, конечно, он раньше просто не был готов. А сейчас он уже достаточно силен для того, чтобы это сделать. Но, тем не менее, вряд ли то, что произошло, сильно повлияет на дальнейший ход событий. Это противостояние, оно продолжится, во многом скрытое. И повлияет ли это сильно на регион Кавказа, я не уверена, потому что даже если из Ирака, из ближайших от непосредственно от иранских границ базы американские будут устранены, то эти базы останутся в союзном с Соединенными Штатами, Израилем, Азербайджане, в Грузии и в Афганистане. И, конечно, сказать о том, что границы Ирана станут полностью безопасными после очищения Ирака от войск НАТО, нельзя. Хотя, конечно, это большой существенный шаг вперед, и будем надеяться, что эта позитивная эта динамика продолжится, что Соединенные Штаты не смогут позволять себе такую наглую, открытую агрессию, потому что они понимают, что они могут получить ответ. Хотя ответ Ирана, как вы заметили, был абсолютно взвешенный. Принцип иранцев, принцип вообще шиитов, которые всех союзников Ирана, таков, что мирное население не атакуется никогда. Принципиально война идет только с военными, и война бывает именно оборонительная. Бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Ивгъуыд аз нӕ республикӕйӕн хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ уыд фӕстиуӕгджын. Реализацигонд ӕрцыдысты цалдӕр вазыгджын проекты, уыдон нымӕцы уагъд ӕрцыдысты фӕсивӕдон форумтӕ, организацигонд ӕрцыдысты экологион акцитӕ дӕр. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты бакӕнгӕ куыстыл ныхас цыд пресс-конференцийы рӕстӕджы. Хӕццӕ райста нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Ацӕугӕ аз нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет бакодта ахадӕн куыст. Ӕххӕст ӕрцыдысты цалдӕр социалон нысаниуӕджы проекты. Уыдоны хсӕн масштабон проект «Фыццаг ирон-уырыссаг форум», кӕцымӕ хуынд ӕрцыдысты фӕсивӕд Уӕрӕсейы Федерацийы, Абхаз, Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕй, Приднестровьейӕ. Йӕ хайадисджытӕн организаци ӕрцыдысты экскурситӕ республикӕйы фенддагдӕр бынӕттӕм. Ахуыргӕндтӕ ӕмӕ историктӕ уыдонӕн радзырдтой ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕйы тыххӕй. Форумы хайадисджытӕй сӕ иу уыд Марданты Батрадз, радзырдта йӕ тӕлмӕнтӕ. Ну, форум реально прошел очень довольно-таки организованно на первый раз, по моему мнению. Мне кажется, что на форуме, на первом российско-осетинском форуме не хватало нам, не нам, волонтерам, а участникам нашей делегации чуть большего взаимодействия с участниками из других делегаций. Нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон форум. Развӕлгъау зонӕнтӕм гӕсгӕ уым хайад райсдзӕн 400 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ хынцыд ӕрцӕудзысты ирон-уӕрӕсейаг форумы хайадисджыты ӕппӕт хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ. В этом году мы планируем провести международный форум. И на самом деле предстоит огромная работа, и вся наша надежда на вас, на молодежь, потому что нам нужна будет помощь. Мы должны показать всю красоту нашей республики. Мы должны показать, что сюда приезжать безопасно, что это очень прекрасный уголок земли, и с целью развития туризма создать площадку для общения молодежи, перенять опыт, потому что это очень интересно узнавать о новых культурах, узнавать новых людей. Республикӕйы фӕсивӕд активон хайад райсынц ӕппӕт ӕхсӕнадӕмон форумты ӕмӕ алы хатт дӕр сӕхи равдисынц аккагӕй. Уымӕй уӕлдай ма не мбӕстӕгты социалон проекттӕ бацахсынц призон бынӕттӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ ныббиноныг кӕнынц ам, нӕхимӕ бынаты. Нӕ фӕсивӕд нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хайад исдзысты алыхуызон форумты ӕмӕ сӕ райсгӕ фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕндзысты нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Каждый форум дает что-то по определенному направлению. Допустим, Таврида – это чисто творческий форум. Его называют лучшим форумом страны. В этом году, да, безусловно, будет форумная кампания 2020. Всеми нами полюбившиеся форумы, на эти форумы будут квоты, и, может быть, еще и на другие. И я надеюсь, что все те Тот опыт, который молодежь приобретет на этих форумах, они будут применять здесь в своей деятельности, в учебе, в работе. Ӕппӕт дунейыл дӕр нӕ бӕстӕ хъуыстгонд у йӕ рӕсугъддзинадӕй. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджытыл алыхатт дӕр стыр тӕлмӕнтӕ ныууадзы нӕ алфамблайы ӕрдз. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ республикӕйы инфраструктурӕ нӕу, куыд ӕмбӕлы, афтӕ размӕцыд. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у туризм райтынг кӕнын, алыхуызон лӕггӕдтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл сывӕрын ӕмӕ улӕфджытӕн хорз уавӕртӕ саразын. Комитет цалдӕр хатты сорганизаци кодтой экологион акцитӕ дӕр. Волонтертӕ цалдӕр хатты горӕтӕн ӕддейӕ ауагътой ӕфснайӕн зиутӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕрмагонд энтузиазмимӕ загътой сӕ хъуыды ацы темӕйы фӕдыл, загътой ахӕм фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй ӕхсӕнадон улӕфӕн бынӕтты сывӕрӕм алыхуызон баннертӕ, фылдӕр фӕсивӕды ракӕной ӕфснайӕн зиутӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Катыккоты Валентина ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй нӕ алыварс ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ здахой фылдӕр хъусдард. Гобозты Агуындӕ Гуыззыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд. Абон. Рӕстӕджы цыдимӕ хуыздӕрырдӕм ивы нӕ горӕты ӕддаг бакаст. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц дӕр. Бирӕ районты уынгтӕ ӕрцыдысты бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ цӕрджытӕ дӕр тыхстысты. Арӕх-иу сӕ хъастимӕ ӕрбахатыдысты нӕ телеуынынадмӕ дӕр. Ныр цадӕггай иуварс цӕуынц бирӕазон проблемӕтӕ. Ацы аз нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзысты ноджыдӕр астонджы. Уалдзӕджы райдианы Белинскийы революцийы Табуйы фырты базарадон ӕмӕ Кимы уынгтыл райдайдзысты арӕзтадон куыстытӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн БАМ-ы микрорайоны Плиты Ароны уынг дӕр. Ацы уынджы цӕрджытӕ бирӕ азты хъаст кодтой сӕ уынджы мӕгуырау уавӕры тыххӕй, фӕлӕ сӕм хъусдарӕг нӕ уыд. Ацӕугӕ аз октябры мӕйы уыдон бахатыдысты нӕ телеуынынадмӕ дӕр, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. Сывӕллӕтты къалиаскъайыл куыд акӕнӕм, ӕви нӕ вӕййӕм байдайы. Мӕ такситӕ баххуырсӕм, мӕ сӕдоныл акӕнӕм. Турамины ссӕдзӕм азы ӕнӕхъӕнӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн нӕ зӕхходынты уынг. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты. Ныры рӕстӕджы уынджы асфальт ӕнӕхъӕнӕй дӕр скалд ӕмӕ у капиталонӕй цалцӕгкӕнинаг. Стыр бузныг дӕн хицауадӕй. Ныр цалдӕр азы ацы уынгтӕ арӕзт нӕ уыдысты. Къӕвда боны цъыф, дымгӕ боны рыг, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уыдӕттӕй фервӕздзыстӕм. Аразинаг уынгтӕ нырма горӕты бирӕ баззад, уыдон нымӕцмӕ хауы Белинскийы уынг дӕр. Нӕ горӕты зынвадатдӕр ӕмӕ ӕвзӕрдӕр уынгтӕй сӕ иуыл ныры онг дӕр нымад цӕуы Белинскийы уынг. Цал ӕмӕ цал хатты уыдис ӕмӕ ацы уынджы цӕрджытӕ ӕрбахъаст кодтой паддзахадон телеуынынадмӕ. Къӕвдабоны ам цъыф ӕмӕ донӕй азмӕлӕнтӕ дӕр нӕ вӕййы. Ныр уынг бахауд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ 2020 азы кӕронмӕ капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн. Ацас капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн Хъайтарты уынджы иу хай, ӕстдӕсӕм сабидонӕй Шанхайы микрорайоны ӕрдӕм. Ацы цаумӕ дӕр цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты, ӕмӕ ныр уыдон рад дӕр ӕрхӕццӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Сосойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фидӕны шофырты хорз бацӕттӕ кӕнын, ахӕм у йӕ сӕйраг нысан паддзахадон университеты бындурыл автоскъолайы уӕвынадӕн. Студенттӕ уал райсынц теоретикон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ бафидар кӕнынц практикон ӕгъдауӕй. Ахуырӕн сын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, сӕйраджыдӕр та сын фӕлтӕрд инструктортӕ раргом кӕнынц машинӕ скъӕрыны сусӕгдзинӕдтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл ныр авд азы архайы автоскъола. Ам ахуыры процесс аххӕссы ӕртӕ мӕйы онг. Фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕнынц фидӕны шофырты. Студенттӕ фыццаг сахуыр кӕнынц теори, стӕй та сӕ зонындзинӕдтӕ бафидар кӕнынц практикон ӕгъдауӕй. Машинӕ скъӕрыны фӕдыл бартӕ райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц у бирӕ. Ивгъуыд аз автоскъола рауагъта 15 къорды, алкӕцыйы дӕр цӕуӕд 30 адӕймаджы бӕрц. Уыдон уыдысты куыд ӕвзӕнгтӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Хорз шофыр суӕвынӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. В этом году у нас переходящая одна группа уже началась буквально вчера. У нас 8 машин, 8 инструкторов по вождению. Автотехника у нас совсем новая. Все новые машины, все 8 машин, все новые. Мы работаем, конечно, над повышением квалификации. Каждый год приглашаем специалиста из Северной Осетии, которые проводят инструкторам по вождению курсы и выдают свидетельства о профпригодности. Студенттӕ машинӕ скъӕрын ахуыр кӕнынц сӕрмагонд автотренажертыл дӕр, кӕцы цы фадат дӕтты фӕндагыл машинӕ куыд скъӕрын хъӕуы, уыцы фӕткойтӕ базонынӕн. Ахуыр кӕнын абон дӕр тренажерный зал дӕр уыдыстӕм, бацамыдтой нын. Техпедагогтӕ дзы ацыдӕр ма устраивать кӕнӕ ацыдӕр сын барын сӕ ныхӕстӕй. Цӕмӕй автоскъола рауагъдон машинӕ скъӕрыны бартӕ райса, уый тыххӕй фӕлварӕнтӕ хъуамӕ ратта паддзахадон автоинспекцийы кусджыты хайадистӕй. На основании внутренних экзаменов, кто сдает, мы им выдаем свидетельство, а после уже звоним в ГАИ, приходят комиссионно и принимают экзамен. Теорию отдельно, в классах, прямо в наших классах они принимают со своими билетами. Эти приходят, и практика уже на автодроме и по городу. Автоскъолайы фадат ис машинӕ скъӕрыны ӕртӕ категорийы бартӕ райсынӕн. Уыдон сты Б, С ӕмӕ Д къласы шофыртӕ, ома рог машинӕты, микроавтобустӕ ӕмӕ уӕзласӕн машинӕтӕ скъӕрыны бартӕ. А категори, ома мотоцикл скъӕрыныл автоскъолайы нӕ ахуыр кӕнынц. Цӕмӕй автоскъоламӕ ахуырмӕ бацӕуай, уый тыххӕй бавдисын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй медицинон бӕлвырдгӕнӕн. Ивгъуыд азы машинӕ скъӕрыны бары гӕххӕттытӕ лӕвӕрд ӕрцыд 450 адӕймагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл ахсджиагдӕр у, цӕмӕй шофыртӕ сӕхӕдӕг ӕмбарой ӕмӕ сӕ рох ма уа, рулы фарсмӕ бадгӕ уыдон кӕй хӕссынц бӕрндзинад ӕрмӕст сӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ сӕ фарсмӕ чи бады, уыдон тыххӕй ӕмӕ ма фистӕгӕй цӕуджыты тыххӕй дӕр. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕууӕнкджын ахастыты руаджы ӕппӕт фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кӕнынц иумӕ, банысан кодта фӕцӕфӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фонд та радон хатт баххуыс кӕндзӕнис йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдон Уӕрӕсейы Федерацийы реабилитацион центртӕм арвитынӕн, стӕй ма райсдзысты ногазон лӕвӕрттӕ дӕр. Лӕвӕртты ацаз райсдзысты 200 фӕцӕфуӕвӕджы. Уыдон сты гуырдзиаг-ирон хӕсты Мӕхъӕлимӕ ӕмӕ Афганистаны хӕстыты хайадисджытӕ. Куыд ныронг, афтӕ та ныр дӕр сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд иууыл тынгдӕр чи тыхсы, уыдонмӕ. Фӕцӕфуӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ организацийы къухдариуӕгад ӕмӕ фӕцӕфуӕвджыты хсӕн сфидар сты ӕууӕнкджын ахастытӕ ӕмӕ ӕххуыс байуарыны фӕдыл фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын иумӕ. Уый фӕстиуӕгӕн сӕм дызӕрдыггаг хъуыддӕгтӕ нӕ вӕййы. Поздравляем народ Республики Южная Осетия с Новым годом! Желаем всем здоровья, крепкого здоровья, счастья и мирного неба над головой. На Новый год с поддержки президента Анатолия Ильича мы оказываем помощь в виде сахара. Деятельность фонда заключается в том, в отправке на лечение инвалидов, на санаторно-курортное лечение. Мы интенсивно им оказываем всяческую помощь, чтобы их проблемы всегда были решены. На Новый год всегда уделяет Ольга Чехоева ребятам раненым, и на Новый год всегда их угощает конфетами, за что мы ей благодарны. Фӕцӕфӕвджыты фонды уӕнгтӕн се ппӕтӕн дӕр фадат ис Уӕрӕсейы хицӕн реабилитацион центрты медицинон ӕххуыс райсынӕн ӕмӕ сты нӕ республикӕйы ӕмбӕлон ведомствӕты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Фонд ӕмгуыст кӕны ӕндӕр ахӕм организацитимӕ дӕр, кӕцыты архайды нысан у хӕстоны социалон ӕгъдауӕй дӕр бахъахъхъӕнын, кӕцытӕ фӕцӕф сты ӕндӕр бӕстӕты. Афтӕ ма сын фонд баххуыс кӕны куыстӕй сифтонг кӕнӕ ӕмӕ санаторион-курортон хос кӕнынӕн дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ фыдӕлты хуыздӕр традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты сывӕллӕтты библиотекӕйы уагъдцӕуӕг бӕрӕгбонон мадзалы. Хӕцы райстой нӕ горӕты фарӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕвзонг артисты архайдӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты библиотекӕйы фарӕстӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгты хайадистӕй уагъд ӕрцыд мадзал Ногазон бӕрӕгбоны цытӕн. Ног аз алы бӕстӕй дӕр нысан кӕнынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызон. Алы адӕмыхаттӕн дӕр ис йӕхи ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ. Изӕры хайадисджытӕ чысыл инсценировкӕйы хуызы равдыстой нӕ фыдӕлтӕ Ног азыл куыд ӕмбӕлдысты ӕмӕ куыд нысан кодтой, уыдӕттӕ. Нӕ буц хистӕр, радзурут ма нын, цы зонут ӕртхуроны тыххӕй? Донскъӕфӕнтӕ то кӕд вӕййынц? Ног бонӕхсӕв иу скодтой сӕрмагонд чъири. Хуыдтой ӕй зынг арты бардуаджы номӕй ӕртхурон, зӕгъгӕ. Ӕфсинтӕ-иу ӕй хурдзалхы хуызӕн егъау уӕрӕх ныззылдтой. Йӕ мидӕг ын-иу бавӕрдтой ӕхца ӕмӕ къуымбилы бындзыг. Ног бонӕхсӕв-иу ракуывтой ӕртхуронӕй, фӕлӕ йын донскъӕфӕнтӕм не внӕлдтой. Ӕцӕгӕлоны раз ӕрӕвӕрыны бар дзы нӕ уыд, нӕ фӕччыд. Тъӕнджымӕй ӕнудӕсӕм боны донскъӕфӕнты йӕ адихтӕ кодтой, бинонтӕ цал сты, уал хал. Ӕхцайы кӕмӕ бахауд, уымӕн-иу дзырдтой, ӕхцаджын кӕй уыдзӕн. Къуымбил, уый та фосджын. Мадзал рауад тынг цымыдисон. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы ахуыргӕнинӕгтӕ арфдӕр базонгӕ вӕййынц не гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ. Ног азы ӕрбахӕссӕд фарн уӕ къонатӕн, амонд уӕ бинонтӕн, ӕнӕниздзинад уӕ удтӕм, уарзондзинад уӕ зӕрдӕтӕм ӕмӕ бӕркад уӕ къӕбицтӕ. Амин, Хуыцау! Мадзалы хайад райстой горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ библиотекӕты хъуыддӕгты фӕдыл культурӕйы министрады сӕйраг специалист Дриаты Нателӕ. Культурӕйы министрады ӕвзӕнгты библиотекӕйӕн тынг стыр аргъ кӕнӕм, уый тыххӕй ма цы кусы, куыд кусы, уый ӕрмӕст культурӕ нӕ зонынц, фӕлӕ ӕнӕхъӕн фӕсивӕд дӕр зонынц, горӕты фӕсивӕд дӕр ма районтӕн дӕр бирӕ ӕххуыс кӕны. Ацы аз дӕр нын уыдзӕн тынг бирӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ мӕнӕ ацы ӕвзӕнгты библиотекӕмӕ куыд куыд зӕрдӕ цӕуынц рӕзгӕ фӕлтӕр, афтӕ ӕцӕгӕн бирӕ кӕдӕмдӕрты нӕ цӕуынц. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй стыр ӕнтыстытӕ уа нӕ библиотекӕйӕн дарддӕр дӕр. Стыр Сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты библиотекӕ арӕх фӕуадзынц алыхуызон цымыдисон мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы скъолаты ахуырдзауты хайадистӕй. Библиотекӕйы директор Тъотъоты Еленӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Нӕуӕг азы хорзӕхӕгъӕд дзӕбӕхӕй цӕуӕт иуылдӕр. Гыццылӕй, стырӕй, ахуыргӕнӕгӕй, родителӕй, нӕ министерство, нӕ алчидӕр Сӕдӕйттӕгӕн хиуӕттӕй хӕстӕджытӕ хӕудо хорзӕй сӕстут. Зӕронд азын иууылдӕр уӕ низ хӕссӕд. Нӕуӕг азтау сӕрдӕр хӕссӕд бон. Иуылдӕр хъазӕг мӕнӕ низ нӕвӕд. Мадзалы кӕрон сывӕллӕттӕн радтой чысыл зӕрдылдаринаг лӕвӕрттӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Доциты Фатима, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацийы рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, мит уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 1 градус уазал, асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр рауардзӕнис мит уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.